كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 735-нчи гьадис. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, كان إذا رفع مائدته قال, тепси гётерилген заманда, ай, ашап битген заманда айта эди: الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. Бу ашагъан сонг этилеген дуа, билеген адам эте, билмеген адам оьзю билеген кюйде. Ай, Аллагьгъа гьар макътав болсун, бизге шу арив ашны, баракатлы ашны бизге ризкъы этген, биз оьзюсюз болмайгъан, оьзю булан савбол да этмейген, яни савбол этсе дагъы гелмейген зат булан. Дагъы умутубуз бар, къайтарып Аллагь ризкъыны берер. ولا مستغنى عنه ربنا, муну булан Аллагьгъа да харилигибиз таймайгъан, даим Аллагьгъа харили болабыз. Ай, ашагъан булан да болмай чы дагъы. Аллагьу Таала ашагъан затынг сагъа ёкъмай буса, ашагъан затынг гетмей буса, аш ризкъы тюгюл чю, Аллагьу Таала сагъа ону ризкъы этмесе. Тюгюл. Кёп адамлар бар авруп, неге болса да ашап болмайгъан. О саялы Аллагьу Таала ону татывун, ону баракатын тийдирмесе, бир зат да болмай.